Hanga na eh. Uh. Di ana sa datong palaway. Iba atong kanon. Iba na. Ibang iba ka na nga. Natay asin niya atong lagi. Kuanan og sili ba kay. Wa mo say challenge na og way sili. Are. Basta iba na gihisgutan magtubod naging laway kanang mangga. Are. Dapat ihamong. Di daw tambati og naong. Kay bati ang tagnaong ba.